Daytoy sumaruno a leksiontayo, gagayyem ken kakabsat, ket maipapan iti natural a karakteristiko ti pagsasao nga Ilocano, a karakteristiko a wagas nga adda kenkuana tapno iti kasta ket nadardaras ti panagiyabkas kadagiti balikas. Addatayon, kakabsat, iti panid 16, page 16, iti pagbasaantayo nga ilaing. Adda dagiti sumagmamano a wagas nga inadaptar ti pagsasao nga Ilocano tapno nadardaras ti panangiyabkas kadagiti balikas. Sumagmamano kadagiti balikas a makasapul iti reduplikasion ket sumurot iti nadardaras a wagas ti panagiyabkas. Ti pakannakausar ti letra nga M tapno maisayangkat ti panagdagullit. Maiyabay ti M, daytoy letra M, iti letra B, iti M, ken iti P. Dagiti ehemplo a makitatayo iti daytoy a panid 16, ket adda iti makingngato a parte daytoy a panid. Kas koma, ti letra B, adda daytay bantay, no dumalan daytoy iti reduplikasion, agbalin a bambantay. Maysa pay a letra B, banag, agbalin a bambanag. Letra M, bullo, agbalin a mammullo. Letra M, pallot, agbalin a mammallot. Letra P, pantalan, agbalin a pampantalan. Ken maysa pay a letra P, panag, agbalin a pampanag. Maysa pay a wagas ti mar-aramat tapno iti kasta ket nadardaras ti panangiyabkas kadagiti balikas nga Ilocano. Daytoy kunkunatayo nga elision. Ti karakteristiko nga Ilocano a mangited iti emphasis. Emphasis. Daytay ridis a kunatayo kadagiti paaweng ket nakaramut iti kababalin daytoy a maysa daytoy a fonetiko a pagsasao. Kas koma ti elision ti iti ken ti. Dagitoy ket dagiti kunkunatayo a marker. Ti iti ket daytoy obliko a marker, ken daydiay ti ket daytoy regular a marker wenno pangmarka iti Ilocano. Tapno nadadaras ti proseso ti tungtungan, adda aramid ti pagsasao nga Ilocano a paguyasenna, daytoy kunatayo nga uyas, glide kunatayo iti Ingles, dagiti balikas. Ket iti panagpauyas kas pagarigan, mairegreg ti silaba nga i iti balikas nga iti kas pagarigan. Kitaen dagitoy nga ehemplo. Kaso ti iti. Kas koma ti sao iti kailokuan, agbalin daytoy a saot kailokuan. Kari iti masakbayan, agbalin a karit masakbayan. Promesa iti ili, agbalin a promesat ili. Daytay kaso ti iti, iti panid 17, kunana, kukua ti bangko, agbalin no kuana, kukuat bangko. Intupra ti kapre, agbalin nga intuprat kapre. Inlua ti banias, agbalin nga inluat banias. Makitatayo ngarud nga dimket daytoy ti a regular nga marka iti balikas nga immun-una kadaytoy. Adda pay dagiti sabsabali a wagas tapno iti kasta ket ad-adda a mapauyas wenno mapabassit wenno mapaalisto ti panagiyabkas kadagiti balikas nga Ilocano. Kas kadagitay kunkunatayo a paratignay nga an ken en. Ti paratignay, gagayyem ket kakabsat, ket daytoy kunatayo a verb iti Ingles. Saanta a liplipatan a ti paratignay ket verb iti Ingles, ti noun iti Ingles ket pangnagan. Ulitentayo, pangnagan daydiay noun, Diay paratignay ket verb, ket diay adjective ket pangiladawan. Ulitentayo. Pangnagan, noun, paratignay, verb, pangiladawan, adjective. Okay. Mapantayo ngarud iti panid 17. Kitaentayo dagitoy kunkunatayo a punget a ramut a balikas. Daytoy punget a ramut a balikas ket kaibatoganna daytoy kunkunatayo nga stem ken root iti Ingles. Kayatna nga sawen, no saan, no sadino ti naggapuan daytoy balikas mismo. Tapno iti kasta ket daytoy a punget a ramut a balikas ket makaaramidka pay iti sabali pay a balikas. No daytoy a balikas ket dumalan kadaytoy kunkunatayo nga panekket, daytoy panekket. Panekket kunatayo iti Ingles ket daytoy affix. Iti Ilocano, sursuruentayonto no ania dagiti klase ti panekket. Kitaentayo no madamdama tapno iti kasta ket makitayo no ania ti mapaspasamak iti punget a ramut a balikas iti Ilocano. Okay, mapantayo ngaruden. Kas koma iti akem, akemen, daytoy idiomatiko a panangisao ket akmen. Bales, balesen, balsen. Daytoy idiomatiko a pannakaisao. Kayatna nga sawen, daytoy adda ditoy nagtengnga. Umuna, maikadua, maikatlo a column, ket isu daytoy idiomatiko a pannakaisurat ken pannakaibalikas. Daytay kunatayo a balikas a dimmalan iti napasayod a wagas ti panagiyebkas. Ulitentayo ngarud, okay? Akem, akmen. Diay akem agbalin nga akemen, ti udina agbalin nga akmen. Bales, balesen, balsen. Balikas, balikasen, baliksen. Gangat, gangatan, gangtan. Guped, gupeden, gupdan. Guped, gupeden, gupden. Kirem, kireman, kirman. Lukat, lukatan, lukatan. Luktan koma daydiay, ha, nga lukatan. Luktan, palek, paleken, palken. Rikep, rikepan, rikpan. Sabat, sabaten, sabten. Segged, seggedan, segdan. Sukat, sukatan, suktan. Taraknen, taraken, diay punget a ramut, taraken, tarakenen, taraknen. Ulitek man, gagayyem ken kabsat, daytay maysa nga errado, daytay lukat. Idiay panid 17, lukat, lukatan, luktan. Ulitek, lukat, lukatan, luktan. Idiay panid 17. Ket no mapankayo iti panid 18, daydiay kaudian nga ehemplo ket taraken, tarakenen, taraknen. Ket daydiay ehemplo a panarita ket taraknen a nasayaat dagiti nataengan. Ta kasta ti dawdawaten dagiti annongentayo iti nagan ti ili.